Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, Miqyaer-euq yaerdawq nawq-eu lafkhoer gar mrluf-eu mae laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Heqbyaer deuvma 4 deuvzaq 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq heu-aq, misheuq nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nuima hawr-eu saflar-anr khawf, yoeqtsuif hawr-eu purnmq-anr khawf, cawvcov dov-awr birpav nya-eu mae. Tsawrhaq-euq nuima nuinoeq hawr-eu nuikhanr-anr khawf tserpav nya-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, daefluf-awr gar mrluf-eu mae. Yawqjeq navluf hawr-eu yawqghaq navluf-anr lavpar nya-eu mae. Nawr yaerdawq nawq-eu nuima lafkhoer ha anr laf nar-aq, yaerdawq-eu lafkhoer aertaq-euq jeq pyeuflar-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, lavsav-awr, nuima lavpar-awr, bimuiq bisanr lar-eu uqtaf, ghaqler-eu lafkhoer bican-eu mae. Yaerdawq-aq, hageuf-awr mrcaw nar-aq, pyeufler-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq bipyeuf ler-eu laer bifnaeq taq-euq mae. Teubaqda mirnae, aqdui naqbawr nae narhaq-eu tsawrhaq taef-aer maqbi pyeufni, yaerdawq-anr mrcaw-eu tsawrhaq pyeuf-awq laer aertaq-euq mae. Yaqkov deuvma 1 deuvzaq 22-anr nae 25-eu lafkhoer aertaq-euq, bibuq ir-eu byan duidui-eu zanrdawq-anr hawduq taq-eu uqtaf, aqmyanluf mrcaw-eu tsawrhaq-aq, aqyawf yagaq-awr maqngaer ni mrdov shardov laf-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, aqyawf mr-awr shar-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer guiqlanq baw taef-a laer aertaq-euq mae. Guiqlanq-aq, mrcaw-eu garnae jav-eu mae. Narhaq-eu taef maqlof-a. Nawr yajan-awr, yangaeq caw-awr, yamr caw-eu mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr yawmuiq-aer hageuf nar-aq, yaerdawq khoer nawq-eu saflar lafkhoer kanaf ghae-awr, nawq-eu nuinoeq nuima-anr uvlanr-awr, nawr yawqjeq navluf-anr ghaqler nya-eu mae. Miqyaer-euq yaerdawq-aq, daefluf-eu siqyoeq pyeuf mae. Nawr pantaq-euq nuima lafkhoer saeq-anr ghae nar-aq, huiqlar manrlar-awr, tsaq-awr dawr-eu arsiq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq hawr-eu bawle zale-eu arsiq siqle-eu mae. Teubaqda mirnae, yaerbof-anr dzardziv dziv-eu-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, yaerdawq khoer nawq-eu uqduq-anr nae nawq-eu nuima lafkhoer urle-awr, nawq-eu daefzir-anr uvlanr-eu daef-eu dawq pyeuflar mae. Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer anr-eu baoq khoer lavnyiv-awq. Yawqjeq navluf yaerdawq-anr ghoe-awr nae baetaq-euq mae laer siqnya-awq. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 3 lafkhoer aertaq-euq, ardanq bae ngae nae dawq jawrluf-eu mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq khoer ardanq bae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu mae. Yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mae. Khar baetaq-euq yawqjeq navluf-eu lafkhoer aqyawf-anr maqghoe ni baetaq-euq tiqjeq-iq maqjav laer aertaq-euq mae. Heqbyaer deuvma 1 deuvzaq 3 lafkhoer aertaq-euq, aqyawf aqyawf-euq baoq-eu dawq-anr ghoe-awr dawqtawvluf-anr hawlanr lavsav luf-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq yaerdawq-aq, nawq-eu daefzir baepar nya-eu mae. Nawr Miqyaer-euq yaerdawq nae nawq-eu daefzir-anr bi uvlanr-eu ngeur nar-aq, yaerdawq khoer nawq-eu daefzir bimuiq bisanr lar-awr, Kali-euq lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir ghaqler-eu jeq khoer bizif-eu mae. Jaceuq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 1-anr nae 3 lafkhoer, nawr yaerdawq-anr mrcaw nar-aq, nawq-eu daefzir arnavni muiq-eu daefzir nga laer aertaq-euq mae. Khoer-aq, lawrgawv gawvtaw kataq-euq arbawr lof-aer dur-awr, aryamq tsaqlar ngae arsiq siqle-awr, arpaf khawf kov ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq khoer aqmyanluf muiqlar sanrlar-eu mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu yaerdawq ngamaf-eu lafkhoer ur-awr, ngamaf-eu naqbawr lafkhoer, nuima lafkhoer hawr-eu saflar lafkhoer gar mrluf-awr, ngamaf-anr yawmuiq jawrshar dov-eu jeq, yasiq tsawrganr hawr-eu bibaw biza le naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Yaerdawq ngamaf-anr Miqyaer-euq garma paw sheuqghae naeqlaf-awr, guiqlanq, yawshaef khanqsaer hawr-eu li-eu maqbaw-eu muiq-eu garma-anr bican laf-eu mae. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq Miqyaer-euq yaerdawq-aq, daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-awr, nawq-eu daefzir lafkhoer ngaq-eu daefzir lafkhoer gar mrluf-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, yawqjeq navluf-anr lavmuiq-awr lavpar nya-eu baoq anr-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq yaerdawq-anr hageuf-awr mrcaw ngae, Miqyaer-euq yaerdawq khoer aqdui daefzir lafkhoer gar mrluf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, maqpyeuf ler nya-eu jeq-anr bipyeuf ler nya-eu baoq anr-eu mae. Teumirnae Miqyaer-euq yaerdawq-anr hageuf-awr mrcaw laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq heulof-aer bifnaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-eu khoertav nuisar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.